niiviisi kraabitakse igatipidi, et saaks selle lohu siia sisse. See on selle jaoks, see on riistapuu. No siin on ka niiviisi ka teissuguse riistapuu, et selle võtta siin küljega saad kraabida. No see nagu ütleme muu tünni tegemiseks või niiviisi rohkem saad kasutada. No need on ka tünni laudade jaoks või niiviisi saad kasutada või siis see puu, no palgi vara palgile soon, mis sisse tehakse, no vara jaoks saad ka neid kasutada. No siin on ka, no kasutatakse ka koorirauaks seda. Korvi pirde saad tõmmata niiviisi, no kui on ka rängimaid, et siis tõmmati ka laaste, mis on suuremad need. No need on siis niiviisi, et see, et saapa sääre venitamise jaoks. Et siit ka käib mutriga niiviisi, siin liigub keskel kiil. See ei jõua praegust liigutada. Nii, no ja siis pannakse see sinna sisse, enne aetakse sinna niiskeks tuli saapa sääre ja kuuma vee sees. Ja siis noh, nii pidi tõmbad kiilu ühte pidi vahele, et altpoolt laiemaks saada ja see on siit, et säärt ülevalt laiemaks saada, siis keerad siit, siis läheb siit laiemaks. Need on nagu siis saapa veitusliistud. Noh, siin on muidugi naaskli ja jah, siin on naaski puudus. No see on siis saapa, no ütleme nii, et õmblusi või neid saad nühkida ja siis tasaseks ära, et niit sinna ilusti läheb sinna enne, mis on tõmmatud soon sisse sinna äärele, kus niit on, et ta ei hõõrduks ära ja siis sellega tõmmatakse tasaseks ära ja no siin ääre pealt või kus niiviisi nurga pealt saaks. Ja no see on siis nagu saad ääri seal lõigata ära, et saab ääred, mis selle talla ääred on niiviisi. Hästi lähedalt saad nahka ära lõigata, on see selle jaoks. No see on ka natuke teistmoodi, suuremaid. No need on siis saapa liistud. Ja siin on peal, mida klotsi on siin puud, siin peal on too kahed. No selle järgi siis nagu tehakse saabast ja nagu inimese jalg. Et mille järgi tehakse saabast nagu vorm niiviisi. Et siis siin siis õmmeldakse selle järgi saabas. No need on muidugi eitele tinutuskolb. Aga noh, need on siis nagu ääre vormid, saapad alla ääre vormid, et niiviisi, et saad tõmbada, sellised soonet jäävad jooned peale või niiviisi, et olle jaoks on siis need, et siin saad nõidega tõmbada. Noh, see on lihtsalt ka nagu uuristamise jaoks, see on peitel, aga see ei ole kingsipadu. No see on siis ka nagu silumise jaoks, et nagu toogi ennem, et sellega saad siluda ära niiviisi, kui naha ääretud ja niiviisi, et kus õmblus ääre, et su jalga ei hakkaks hõõruma, siis on hea sellega niiviisi ära siluda. No sellega said ka nagu siis õmblus niiviisi nagu ära pressida sisse. Ja siis, noh, see ei ole ka kingsiparist, aga see on nagu, noh, et saad mõõtu, et nagu sirkel on see. See on siis nagu ütleme sees tikkudega, mis on talle löödud, siis sellega saad saapa seest need ära maha hõõruda, et sile jääks tiku pead ära nühkida. No teine on vähe suurema selline, aga noh, siin on ka näed, et pannakse nagu juba saabas valmis, et taldu alla siis siin tikkutakse, see pannakse saapa sisse. Ja siis tehakse naasliga augud sinna nahale ette ja siis pannakse tikkud sisse. Ja siis vasaraga lööjakse sisse ära ja nagu pressitakse laiali, ta on neljakandised väiksed tikkukõjad, kuski sellised on nad. Ja siis, või üks kõik, kui naaltega lööjakse, et siis lööjakse nael sisse ja siis nael keerab siin ise kahe korra ära, et ta sulle ei jää sisse, et jääb ilusti sinna kinni. No need on raud jalgu, no need on suuremaid ja väiksemaid. Siin on muidugi saapa kontsad, nagu siin on rauad ka taga veel, et raud ja saapa kontsad. See tegemise, no lastu katuse löömise ajal, siin on hea naelu sisse panna katuse peale hoida. Ja noh, ise istud sellise pingi peal katuse peal. Siis on hea tasa see peal istuda ja need on kõrvuti ja need enda. Ja muidugi neid näela topsega eri suurusi ja no nii nagu iga inimesele ise tehtud on. No see on siis ütleme vara raiumiseks.
kirkana saad ka kasutada, aga metsa kasutati seda istutamise jaoks metsakõplana, et said metta üles tõmmata ja siis said taime maa sisse panna. See on harilik kirgas, see on siis siin jääpuur või siis istutuslabidaks ka võis seda kutsuda, et istutati iga sellega vanasti maa puide. No siin on ka teine istutus läbides. Ja siin on muidugi puutööst on veel, et see on nagu, saad pikkust mõõta, siin vindiga keerad kas koomale või lahku niiviisi, et kui suurt mõõta vaja on. Et kui keegi viitsid niiviisi, et kummardada, siis panti see maha, näed, panti säävast niiviisi, siis võeti jalast säävast, tõmmati sellega. Et hea, lihtne, ei ole endale kummardamist, ei hea saabast ilast võtta. No naha parkimise värki. Aha, see võibolla tõesti kasutati naha parkimise, et see kelme võid olla maha kraapimiseks. Ja alustaja hindi sellega, et sai seda suurema maha kakkuda ja siis sellega nagu siluti. Siin on veel üks imelik raud jalg tehtud, mille väär oli ka hea. Kingsepa tööd teha, et neid naelu ja neid. Siin on igas uus selline veel väga imelik tehtud, aga nii nagu inimese oli võimalusi millest teha. Aga nüüd üks on sindli ja teine on laast. No see on sindli niivisi, need pannakse ka muidugi vaadatakse ka enapäev, kui toime on niivisi ja niivisi pannakse ja siin näed on soon sees ühel pool ja teisel pool on see kitsas äär ja need lähevad omavahel üks teise sisse niivisi ja siis tulebki sindli katus ja ma ei tea, kui seda täpselt panti, ma ise ei ole sindli katust löönud, et kuigi vist jääti osa, et üle ja nukeldi kuidagi jääti.